والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала марханаш кхаба ма-дезза кхаба тавфикъ лойла вайна. Иштта дуьйцуш вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма дитина хила долуш долу, шена чохь даккхий масалш долуш, шена чохь баккхий хьехамаш болуш хила долуш долу дийцарш дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. ТӀаккха и декхар нахе дугӀлуг даьхни луш, юха и даьхни хьаэца стаг вохуьйтучу хенахь, цуьнан аьтто балахь хьаэца таро яцахь, геч де цунна олуш хила волу и цхьа къонах вуьйцуш охьадогӀуш дара-кх вай. Оцунах бош болу пайданаш хьабуьйцуш охьадогӀуш, оцу дийцарехь вайн бош болу пайданашах пайда бу: وجوب إنظار المعسر, и декхар а вахана, и декхар дӀа ца даллуш гатвелла волчу оцу хьан декхархочунна, хьан декхар тӀехь долуш волчунна, цуьнан хан-зама ялар, тӀаккха цуьнгахь доццушехь и гат ца вар. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. Дала Къуръан чохь хьакъ а дина иза. Нагахь санна ахь ахча дӀаделла волуш волу и стаг, и хьуна хьадала доцуш гатвелла валахь иза а, тӀаккха шуна тӀехь ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь, цуьнан жима таро, аьтто хиллалца цуьнга хьажар, цуьнан хан ялар, цуьнан собар дар. Иштта хьайн декхархочунна собаре хилар хьокъехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьадисашкахь хьахийна ду иза. Царах цхьаъ ду: من أنظر معسرا. Хьуна декхар вахана иза, делахь и декхар хьуна хьа ца даллуш хилча хьалур дерг, шена ша декхар вуй хаьаш, шен декхарна сагатдеш верг ву вай вуьйцуш верг, вай дӀадаханчу хьехаме ма-аллара, цхьа нах кидать беш верг вац. Йо, и дӀа ца даллуш гаттонга вежнехь иза, цуьнан и хьадала цуьнан таро хиллалц, цуьнан хан елларг мила валахь, أو وضع عنه, я а Делан дуьхьа, ас гечди-кх хьуна и даьхни аьлла, и даьхни цуьнан тӀера дӀаайбинарг мила валахь и декхар, цуьнан и Ӏаддитина. Цуьнан бекхам хьовсанаш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун бекхам бу хьовсанаш хьахийнарг. أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Делан ӀиндагӀ бен хин доцучу дийнахь Дала ӀиндагӀ дийр ду цунна. Ухийчу. Кхана догӀучу къематде мах тӀе боллур бу аьлла. Мах тӀе ба, цхьа мийла тӀе а балийна, ша верриге бӀарзвелла хир ву, 50 000 шарахь Ӏийр ду адам цигахь. Оцу дийнахь жоьжахатен чу дахана, оцу хьоле дӀадевр дацара те аьлла, гатделла хир ду адам оцу хенахь. Амма оцу хен чохь, и мах оццул тӀе а балийна, оцу малхо багочу хенахь, уьш боттучу хенахь, уьш бӀарзбеллачу хенахь, уьш гатбеллачу хенахь, Делан цхьа лайш хир болуш бу, Делан ӀиндагӀ кӀелахь, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш. Оцу шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь, ӀиндагӀехь хуьлуьйтур ву Дала, и шен декхар долуш волчунна и гатта а ца веш, цуьнан и хьадала бакъала дацахь, цуьнан хан елла хила волуш волниг, я шен декхар цуьнан гечдина хила волуш волниг. Къематде иза боккха кхерам болуш, хаза нехан санна хала къиза де ду иза, чӀогӀа доккха де ду иза, боккха бала бу иза. Амма кхечу хьадисехь Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة. Кхана догӀучу къематдийнан баланашех Дала ша хьалхаваккха лаьаш верг мила валахь, хӀун кхана догӀучу къематдийнахь оцу халонашех Дала ша хьалхаваккха лаьаш верг мила валахь, فلينفس عن معسر أو يضع عنه. Оцу шен ша декхар дӀаделла хила волуш волчунна, иза цуьнан хьадала доцуш валахь, и гатта ца веш цунна хан ялар, я а цуьнан шен декхар гечдар. Муха хеташ. Иштта хьахийна ду, тӀаккха иза декхарца долуш долу хӀума. Цундела ша шен цхьаъ декхар вара аьлла, нагахь хьадала доцуш валахь, тӀаккха цуьнан тӀехьаьзвала ца веза. Жимма собаре хила веза. Мацаллийр ма вац. ХӀинца цо и ахча хьа ца деллера аьлла, хьо мацаллийр вац. Дела кхин цхьа ши рицкъ луш ду. Оьзда вала мегар дац. Цхьацца гергарлонаш кхечахьахула, аха, вайн дукха хӀумаш дайна. Гуттар уллера наха иза декхар вуьту иза, цхьа пекъар. Йо, цхьа боху гал болу цунна, боху гал баьлла, дӀа ца далуш, и хуьлу вукхара, миччара даккхий хьало бохуш, цхьаболчу наха кредит даккхий хьало олу. Тахана и хьадала доцуш верг ву шуна ас вуьйцург. И хьадала доцуш, и шен хилча дӀалур долуш волу стаг а иза кредит даккха гатта воккху ахьа иза. Под процент ахча даккха ахьа и гатта виккху ахьа иза. И эцна волу цуьнан ял къа хуьлу, цуьнга эцийтина волу хьуна ши къа хила там. Цхьаъ ма хьала вахула. Цундела, иштта мегар дац, сиха вала мегар дац. ТӀаккха аса дийцар юкъара дешнаш дара, цо шен декхар хьаэца вахийтинчуьнга ала, нагахь санна и хьадала доцуш и валахь, хьан диталахьний цуьнан олий. Гечделахь цуьнан шен даьхний, Дала шена гечдийр дацара те олий, иштта и олара цо. Цигахь а вай хьаэца беш хила болуш пайда хӀун боху аьлча, эхь деш долчу хӀумангахь даиманна Делера йоле сатийсар. Муьлхха хӀума ахь деш далахь, я АллахӀ Дела, хьан дуьхьа ду-кх сан хӀара аьлла, иштта хьоьгара ял хир яц те суна аьлла, эцу йоле сатийсар. ХӀун гечу? Ал-ихтисаб, йоле сатийсар. И хӀун ду хьуна аьлча, эхь деш хила долуш долчу хӀумангахь даиманна а, хӀара ас дичи, АллахӀ Дала суна ял лур ю, иншааллахӀ. Делера йоккха ял хир ю суна, Делера доккха беркат хир ду суна. ХӀара тахана ас дахь, кхана долчу къематдийнахь боккха дика бохкаро бу суна бохуша, и Делера йоле сатасар, и Делера йоле иза хьайн эсе хьадаийтар эхь цхьа хӀума дечу хенахь. Бакъдолуша, иштта иза даим хьайн коьрта чохь латтаро, кхин чӀогӀа гӀо до хьуна, Деле резош хила болуш бу белхаш ахь барехь. Кхин чӀогӀа иза балхо сутара ву хьо. Бакъдолуш сийлахьволчу АллахӀ Дела, Дала вайх бина хила болуш болу къинхетамах ду хьуна, вай кӀеззиг, мел кӀеззиг хӀума вай дичи а, цуьнан дуьхьала дуккха а ял вайна ялар. Юха и вайна елла хила йолуш йолу ял, иза хӀоккхул ял хир ю шуна хӀара дахь аьлла, иза шен элчанийн маттехула вайна и цуьнан хьокъехь дерг билгалдар. И дичи, хӀоккхул ял хир ю вайна аьлла. ХӀунда вайна мелла а, гӀо хилийтархьама, вай сутара хилийтархьама а, и санна долуш долчу дикачу белхашкахь. Цул тӀаьхьа и стаг велира, и стаг веллачу хенахь Дала цуьнга жоп доьхуш дара. Цкъа цхьа а дика диний ахь аьлчи, Дала цуьнга хаьттичи, оцу лайно аьлла хиллера, хӀан-хӀа, ца дина ша аьлла. Делахь а цхьа дика дара шен, и доцург кхин дацара шен аьлла. И хӀун дара аьлла, тӀаккха цо шен, ша дуьнен чохь бина хила болуш болу боху, Деле дӀабуьйцу-кх цо. Ша нахе духалуг даьхни луш вара, юха и декхар хьаде хан тӀекхаьччи, шен декхар хьаэца ша стаг вахийтара, ша цуьнга алара, ай сийлахьволу АллахӀ Дела, и шен декхар хьаде вахийтинчуьнга нагахь санна цуьнгахь дерг хьаэца, хьадала далахь хьаэца, нагахь санна цуьнан хьадала доцуш и гатвеллехь а, гечде цуьнан шен декхар, Дала шена а гечдийр дац те олий, иштта эцу ниятца шен декхар Ӏаддитара ша нахана, аьлла, Деле а и шен йош йолу Ӏамал дӀахьахийна-кх цо. ТӀаккха гой шуна, Делера йолий сатесна ма диний цо иза, Дала шена а дийр дацара те геч аьлла, цхьаъ дина цо. Цхьа а хӀума а ца деш, Дала суна гечдийр дац те бохуш схьаийна иза. Шен декхар нахана гечдеш, хьадала дац, хӀумма а дац, хьан хилча хьалур ду ахь бохуш, сайн хенаш луш, уьш гатта а ца беш, гуттар а хьа ца далуш висина хила волуш волчунна аса Делан дуьхьа гечдина хӀума бохуш. И декхарш Ӏаддитина цо, цхьа хӀума а дина, Делан къинхетаме сатесна цо. ХӀумма а ца деш Делан къинхетаме сатийсар нийса дац, амма цхьа хӀума да а дина, тӀаккха Делан къинхетаме сатийса дезаш ду бусалба стага. Башхалла ю цигахь. Иштта эццахь вайна болуш болу пайданашех ду хьуна, хьан Делера къинхетаме сатийсар, Дала хьайн гечдаре сатийсар, Дала хьо ялсаманин чу вайта хьан сатийсам, иза къобал хилла бу хьуна, нагахь санна оцу хьан Деле сатийсар, Делера йолий хьан сатийсам, нагахь санна цхьана хьан Ӏамалца тасабелла балахь. Цхьа хӀума деш ву хьо, Делера йолий сатуьйсуш ву хьо. Муха хета хьуна? «فمن عمل خيرا», нагахь санна хьо цхьа дика деш валахь, «فرجا خيرا», тӀаккха а дикане сатуьйсуш хьо валахь, Делан къинхетаме сатуьйсуш хьо валахь, гой хьуна, эхь цхьа хӀума да а деш, тӀаккха Делера къинхетаме хьо сатуьйсуш хьо валахь, тӀаккха «قبل رجاؤه». цуьнан сатийсам Дала къобалбина бу хьуна. لكن من لم يعمل, делахь цхьа а хӀума деш вац, цхьа а дика деш вац, я цхьа а хӀума дан гӀерташ вац. ТӀаккха Делан къинхетаме сатуьйсуш ву-кх. كيف يقبل رجاؤه бах тӀаккха. Ва цуьнан тӀаккха стен тӀедоьгӀна, хӀун бахьана долуш къобалдан дезара цуьнан Делан къинхетаме сатийсар? Хьасан ал-Басрис ма-аллара: «وإن أحدكم يقول», аьлла-кх цо, аша цхьаболчара олу: «أنا أحسن الظن بالله», шен Делаца хаза ойла ю олий олу аша, «وكذب», бакълуьйш вац, аьлла цо. «لو أحسن الظن», Делаца хьан дика ойла хьан елахьара, «لأحسن العمل», хьайн Ӏамал-Ӏибадат тайина хир яра ахь олий, олуш хиллера цо. Оцунна тӀедоьгӀна сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين آمنوا», шаьш ийман диллинарш. АллахӀ Дела цхьаъ вина, шаьш дилла ма-деззара ийман диллина. Цул тӀаьхьа, «والذين هاجروا», цул тӀаьхьа хӀижрат дан тӀедожийча шайна, хӀижрат дина. Шайн мохк а, шайн мел долуш долу хӀума Ӏадда а дитина, Делан Элчанна тӀаьхьа а хӀиттина, Мадинате дӀа а бахана, шайн дин а эцна. «وجاهدوا في سبيل الله», цул тӀаьхьа Делан Элчанна агӀонна тӀе а хӀиттина, хӀара ислам айба гӀерташ, хӀара ислам даржо гӀерташ гӀазоташ а дина. Хила болуш болниш, «أولئك يرجون رحمة الله», уьш бу-кх Делан къинхетаме дог догӀуш берш, уьш дог да хьакъ долуш, Делан къинхетаме сатуьйсурш уьш бу-кх бах. Сийлахьчу АллахӀ Дала. «والله غفور رحيم», гечдеш, къинхетам беш ву ша. Гой шуна, Дала муха шен къинхетаме сатийса хьакъ берш, уьш бу-кх аьлча, царна хьалха цкъа хьахийнарг хӀун ду? Дилла ма-деззара ийман дилар, Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттар, тӀаккха цул тӀаьхьа гӀазоташ дар, и дерг хьахийначул тӀаьхьа хӀокхеран сатуьйсийла ю шуна бах Дала. Шен къинхетаме хӀокхеран сатуьйсийла ю шуна. Цо хӀун хьагойту вайна? Хьо нагахь санна цхьаъ да а деш, цхьа Дела реза гӀерташ, цхьа бахьанаш а лелош, Делан къинхетаме хьо сатуьйсуш валахь, хьан Делан къинхетаме сатуьйсийла ю хьуна. Амма хьо хӀумма деш вац, Делан омраш кхочуш деш вац, Дала дита аьлларг дуьтуш вац хьо, сан дог цӀена дара бохуш, дӀалелаш ву хьо, вай цхьаболу нах санна, сан дог цӀена дара бохуш. АхӀа, хьан дог цӀена далахьара, хьо Дела реза гӀертар вара. Хьан дог цӀена далахьара, хьо АллахӀан сужуде ван воьлхур вара. Хьан дог цӀена далахьара, ахь Деле гечде бохур дара. Амма дог цӀена дара бохуш, ламаз-марха а долуш, ваьллийла вацара хьо. Дог бехделлачун бен ца до и. Дог бехделлачун боху бу и. Кхин ала аьлла, кхин ала хӀума ца хуьлу олуш ду иза. Сан дог цӀена дара, хӀан-хӀа. Дацара. Дела реза ван гӀерташ, Деле гечдар доьхуш, Далла хьалха хьесталуш, я АллахӀ, гечде ахьа суна бохуш, Деле ши куьг ца ойбуш волчун дог цӀена дац. Ибн Къаййим, Далла къинхетам бойла, цо ма-аллара: «أجمع العارفون», Дела вовшах хила болуш болчара массара аьлларг ду шуна боху, «على أن الرجاء», Делан къинхетаме сатийсар, «لا يصح», мегар дац хьуна, «إلا مع العمل», нагахь санна и Дела реза ван гӀерташ цуьнан лелош бахьанаш дацахь. Ӏамал-Ӏибадат деш, цхьа дика болх беш нагахь санна къахьоьгуш вацахь. «ترجو النجاة», Делан оьгӀаздонах, жоьжахатин кӀелхьарвала сатуьйсуш ву хьо, «ولم تسلك مسالكها», амма Делан къинхетаме сатуьйсийла некъашка ваьлла вац хьо. Дала хьайна къинхетам бен долуш долу бахьанаш лелош вац хьо. «إن السفينة», аьлла цо, хӀордкема, «لا يجري على اليبس», декъачу латтехь хӀордкема дӀа ца доьду хьуна аьлла. ХӀордкема хи чохь бен ца доьду. Цундела Делан къинхетаме сатуьйсуш верг, цо бахьанаш лело деза. Далла хьалха хьеставала веза, шен хьал нисдан гӀерта веза, Дела реза воцурш Ӏаддита хьажа веза, шен дог цӀандан деза, дег цамгарш дӀаяха еза цо. Цул тӀаьхьа иштта Деле цо ша бина хила болуш болу болх дӀабовзийтича, сийлахьволчу АллахӀ Дала цуьнга элира аьлла, пайхамар хьадала ду: «قد تجاوزت عنك», даккха тахана ша гечдина хьуна аьлла. Эццахь вайн болуш болу пайданаш хӀун бу хьуна аьлча, дега ойланаш, хьан дега чохь йолуш йолу ойланаш, хьан дега чохь болуш болу кхетам, хьан дега чохь хила долуш долу хьелаш уьш а, церан лакхара меттиг хилар. Лайни адамегахьа, хӀора лайнехьа, цуьнан дега чохь йолуш йолу ойланаша уьш лакхара меттиг болуш хилар. ХӀунда аьлча, Дала гечдийр дац те суна аьлла, дега чохь и ойла а йолуш, нахана шен декхар дагадешна, декхар гечдеш, хан тухахь шена, жима хан лохьа шена аьлча, хан юккъе хьуна бохуш, хенаш а луш, цхьа а гатта а ца веш, и ша дечу хӀуманах шен дага чохь ойла хилла цуьнан, Дала шех къинхетам бийр бац те аьлла. Ша ледара хӀума ю ша, Дала къинхетам бийр бац те шех аьлла, и сатийсира цо. عمل قلبي ю иза, дега Ӏамал ю иза. Цундела Дела вовзаш хила болуш болчу наха кхаа декъе декъна адам. Кхаа декъе декъна адам, и дег чохь йолуш йолу ойланашций а, цуьнан гуч чохь йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадаташций а. Хьалхара дакъа, اعتنوا بالأعمال الظاهرة. Цара хьалхара дакъо, цхьана дакъано, цара уггар тергам бинарг хӀун дара? Гуччохь, бӀаьргана хьагуш хила долуш долу, гуччохь долуш долу Ӏамал-Ӏибадат дуй, оцунна тидам, тергам чӀогӀа бира цара. Ламазаш дора цара, кхидерг дора цара, массо а хӀума дора цара. Амма шайн дега чохь долуш долу ойланаш юй, эцна тӀехь гӀехь ледар бара уьш. Эцу агӀора чӀогӀа ледар боллуш, амма гуччохь долуш долу Ӏамал-Ӏибадат дика деш берш бара. Ламазаш до цара, кхидерг до цара, кхидерг леладо цара, амма хьарам долуш долу, хьарам долчуьнга ладогӀар, я гӀийбат дар, я мотт-эладита дийцар, иштта долуш долу хьахо, куралла, ша-шех тамаш бар, и шен дега цамгарш юй, шега дӀаяхьа езаш, эцарна тергам ца боккху цо. ЧӀогӀале дика ю цуьнан, амма чухале дика яц цуьнан. ЧӀогӀалахь долуш долчу хӀуманна тергам алсам бу цуьнан, амма дегица долуш долу хӀуманна тергам беш вац иза. И тесна дитина цо, и агӀо тесна битина цо. И хьалхара дакъа ду аьлла цара. ШолгӀа дакъа: صرفوا اهتمامهم بصلاح قلوبهم وعكوفها على الله وحده وحفظ الخواطر. ШолгӀа дакъа иза ду хьуна, цара шайн уггара коьрта Ӏалашо йира хьуна шайн дег чохь йолуш йолу ойланаш. Шайн ният цӀена хиларца, кхидолчуьнца, кхидолчуьнца. ТӀаккха Делах тешар, шайн ийман чӀагӀдар, шайн дега Ӏамалш юй, уьш уьш хьалхахьийхира цара, уьш айбира цара. ТӀаккха Дела везар, Делах кхерар, Делаца долуш долу гӀиллакх, тӀаккха Делан къинхетаме сатийсар, Далла тӀе бохбеллар, Далла тӀе берзар, массо а дега белхаш буй, уьш хьалхабехира цара, амма Дала гуччохь долуш долу, вайга гучудаккха аьлла хила долуш долу, гуччохь хила дезаш долу цхьадолу Ӏамал-Ӏибадаташ эттӀехь ледарло йира цара. Масала, нахана дӀахьехар, масала, нахана хьехам бар, иштта кхидолуш долу, гуччохь долуш долу белхашкахь ледарло йира цара. Эцу хьалхара дакъо ледарло йи, шолгӀа дакъано ледарло йина. Хьалхарчу дакъано дега агӀо ледар битинера, шолгӀачара дега агӀо хьалха баьккхина ледарло ца ярца. Тидам цуьнан алсам барца. Амма гуччохь долуш долу, цуьнгахь хила дезаш хила долуш цхьадолу белхашкахь ледарло йина цара. Амма АллахӀ Дала шайн баккъала тавфикъ делла, АллахӀ Дела реза волчу хьолехь шайн хьелаш нисдина хила болуш болнаш, иза уьш хӀара кхоалгӀа дакъа ду. Цара хӀун дина? اعتنوا بأعمال القلوب, дега Ӏамалш. Уьш ша царна тергам чӀогӀа бира цара. Шайн дег чохь хила езаш йолу ойланаш, кхетамаш, тӀаккха нияташ, оцу балхашна чӀогӀа тергам бира цара, гуччохь долуш долу Ӏамал-Ӏибадатан тергам барх терра. И ший хьагулдира цара. И ший агӀо хьагулбира цара, цундела цара гуччохь долуш долу Ӏибадат, къайлаха хьан дег чохь долуш долу Ӏибадат ший цхьаьна туьйхира цара. ТӀаккха уьш хилира хьуна, баккъала а АллахӀ Дела шайна реза хилчарах хилира уьш боху. Цундела ший агӀо ларбан безаш бу хьан. Хьайн дега Ӏибадат лардан дезахь, хьайн дегӀа Ӏибадат лардан дезахь. И ший цхьаьна кхаьччул тӀаьхьа, тӀаккха хьан ийман хаза нехан санна талуш ду, тӀаккха АллахӀ Дела реза хилчарах хуьлуш бу хьо. Уьш цигахь болуш болу пайданашах пайда хӀун бу хьуна аьлчи, أن الله تعالى يعامل عبده بنفس المعاملة. И АллахӀ Дела ахьа нахаца йина, лелийна хила йолуш йолу юкъаметтиг яри, хьо нахаца хиларе терра и Дела хьоьца хуьлуш хилар. Хьан Дела эцу адамица йолуш йолу юкъаметтиг муха ю, иштта и АллахӀ Дела хьоьца юкъаметтиг лелош ву хьуна. Масалан, فمن عفا, нахана къинтӀера волуш мила валахь, нахана гечдеш верг мила валахь, хьайна хила долуш долчу хӀуманна Делан дуьхьа гечди-кх ас аьлла, къинтӀера вели-кх хьо. عفا الله عنه, АллахӀ Деле къинтӀера вели-кх цунна. ومن غفر غفر الله له, шена хила долуш долчунна Делан дуьхьа къинтӀера вели со аьлла, шен къа гечдеш верг мила валахь Далла хьалха, АллахӀ Дала гечдийр ду цунна. ومن أعطى أعطاه الله, нахана оьшуш хила долуш долу хӀума шегахь далахь, шен дӀадала йиш йолуш хила долуш долу хӀумангахь комаьрша а хилла, нахана гӀо деш, и дӀалуш и валахь, АллахӀ Дала схьа а лур ду цунна боху. Цундела ахьа адамийн царний лелош хилла юкъаметтиге хьаьжжина, и АллахӀ Дела ву хьуна, тӀаккха хьуна, хьоьца юкъаметтиг лелор. الجزاء من جنس العمل. Цундела хьан Ӏамал-Ӏибадате хьаьжжина, и ахь лелош хилла долуш долчу хӀумане хьаьжжина бу хьуна Делехь хьан бекхам. Хьо нахаца царна дика валахь, хьо нахаца царна маьрша валахь, хьо нахаца царна къинхетаме валахь, тӀаккха и АллахӀ Дела хьоьца къинхетаме хир ву хьуна, и АллахӀ Дела хьоьца комаьрша а хир ву хьуна, нахана хьо къинтӀера волуш валахь, и АллахӀ Дела хьуна къинтӀера а вер ву хьуна. الجزاء من جنس العمل. Хьан Ӏамал-Ӏибадатех терра Делера бекхам хир бу хьуна. Муха хеташ. فكما أن الدائن أنقذ المدين من ضيقه وكربه وشدته في الدنيا. ХӀоккхахь вай вийцина хилла волуш волу и къонах, цо а и шен декхар хьадала дезаш хилла волуш волу стаг и гатвеллачу хенахь, и кхин тӀе гатта а ца веш, цунна тӀера и бала дӀа а айбина, и декхар цунна Ӏадда а дитина, я а шен таро хиллачарахь лур ду аьлла, оцу декхарх цо и маьрша витар терра, كذلك أنقذه الله, иштта АллахӀ Дала тӀаккха الدائن, и декхар шен дерг, иза хьалхаваьккхира хьуна من كرب يوم القيامة, къематде халонашах. Цо цунна гечдира Делан дуьхьа, Дала шена гечдийр дац те аьлла, хӀара хӀокхунна къинтӀера велира, АллахӀ Дала قد تجاوزت عنك, ша хьуна гечди-кх элира цунна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Сийлахь волу АллахӀ Дела шен лайне гӀуллакхаш чекхдогӀуш, цуьнан гӀуллакхаш цунна атта деш, цо беш хилла болуш болу цуьнан белхашкахь цуьнан беркаташ деш, цунна гӀо деш ма ву хьуна и АллахӀ Дела, и шен лай, шен бусалба вешина, цуьнан гӀуллакх деш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш мел ву. Муха хеташ. Хьо хьайн бусалба вешин гӀуллакхе хьожучу хенахь, АллахӀ Дела хьан гӀуллакхе хьожу-кх. Хьо хьайн бусалба вешин гӀуллакх чекхдаккхе цхьа ведда лелачу хенахь, АллахӀ Дела хьан кхин гӀуллакх чекхдоккху-кх. Аллаху акбар! Цундела шега хӀума алан кхоьруш, шега цхьа гӀуллакх алан кхоьруш, нах ведда а ца лелаш, муххале а нагахь санна хьо цхьа хӀума далуш валахь, я хьайга цхьа хӀума дан говзалла ялахь, нагахь санна хьо ваха а вахана, хьайн говзаллица, я хьайн кхидолуш долу хӀуманца, эцу стеган гӀуллакхе а хьаьжна, цуьнан гӀуллакх чекхдоккхучу замангахь, хьуна дагахь доццу хьан гӀуллакх чекхдоккхуш АллахӀ Дела ву. Муха хеташ. Цундела вовшех гӀуллакхе хьовсар, вовшех шайна далуш хилла долуш долу накъосталла дар, куьйга говзалла елахь, массо а хӀуманна тӀе соьма тӀе даьлла вай тӀаьхьарчу хенахь массо а хӀума. Хьалха ток тоса хууш верг ван вой хьуна, ток тосий вер дара, белхех вой. Кхин дагдан хууш верг кхин дагдан вер дара. ТӀаккха шен тӀе машена йолуш воллиг а хьуна, хьан белхех машенца хьавагӀар. ХӀинца делахь хӀара чами хьакхахь хьокху аьлча, и чами хьокхуш волчо ахча доккху. Цхьа наггавег вац чо. Вонхой бу эцу юкъахь исключенеш. Йолуш ю массанхьа, алхьамдулиллахӀ. Вонхой болуш бу. ГӀуллакхе хьовсуш болу вонхой болуш бу. Делахь дуккха долу хьал дуьйцу. Массо а соьме дирзина. Соьме дерзо ца де, вай бусулба нах ду, вай эхартан кечам бан безаш ду. Хьайна даллуш дерг, хьайн дан йиш ерг де. Иза кхана долчу къематдийнахь диканца карор ду хьуна, цуьлла совнаха, хьо хьайн бусулба вешин гӀуллакхе хьажа вахана ву, и цхьа ваха а вахана, цуьнан цхьа хьайгахь цхьа говзаллий цхьа ваха а вахана, масалан, цхьа гӀуллакх деш ву, я цуьнан цхьа кехаташ чекхдаха, кехаташ лело хаьаш ву хьо, я тхуна цхьа лахьа хуу чекхдаккхалуш ву хьо, хьайн цхьа гергарлонаш хуьлу. И стаг ваха а вахана, цуьнан цхьа гӀуллакх чекхдоккхучу хенахь, хьуна дагахь доццу хьан гӀуллакх, хьан цхьанхьа лаьтташ хилча, хьан цхьа гӀуллакх чекхдоккхуш АллахӀ Дела ма ву. Я АллахӀ Дела ву хьуна гӀо деш. Цундела, Дела хьан гӀуллакхе хьожуш ву бохуш хила долуш долу дозалла боккха бац иза. Цундела, гӀуллакх дан хьажа веза, шена далуш долу накъосталла деш хила веза бусалба стаг. Сийлахьчу АллахӀ Дала вежаралла бохуш хила долуш долу, вовшех дог лазар, вовшех гӀуллакхе хьажар бохуш хила долуш долу, АллахӀ Дала вайна юкъара дӀа ма доккхийла иза. Хьалха масийттаза вай хьагӀ дира, стагга кертахь цхьа хӀума гӀуллакх деш хилчи, тӀе а вагӀар, делахь а лулахо цхьаъ деш ву. ХӀара хӀун деш ву, накъост эший хьажийти олий, лулахо тӀе вагӀар. ТӀаккха шен гӀуллакх дан могушалла яцахь, хьан валла кхечи кӀант хьа а валлой, дӀахӀоттавора, схьахӀоттавора. ТӀаккха хийла лулахо хьоьттина хилла шо, любой некъаца йоьттина хилла шо чира, эцу лулахь мел волчу кегий стаг йоьттина хуьлура иза. Эцу кертахь болчеран, церан чира йолчеран чулла алсам дукха боху бен, лулахь беш хилар. ГӀуллакхе хьовсуш бара хӀинца, тӀам лаца ала стаг ца каро вайна. Ша верриге а машинашкахь, иза итт машенаш хиъна а до, ша ганах кхоьруш, каравула Ӏаьржа, и тонировкаш доьхна, цхьа чӀирах ведда лелаш санна, тхуна ша верриге а тхуна цхьа къайлавала гӀерташ ду, ша вовшах цхьаьна ганах кхоьруш ду. Хьалулахой чу а гӀо, хьалулахойша хӀу оьшу хьажа. Уьш хьаволче схьа а бахкийта, схьа а кхайкха, дӀа а кхайкха, и уьйранаш дӀа ма яха вайна, юккъера гергарлонаш дӀа ма даха. Ӏийр ду вай тӀаккха, догӀу гӀазкхий санна, догӀу подъездехь, догӀу лулахо мила ву ца хууш. Ӏаш болу гӀазкхий санна, догӀу. Пест нах санна, догӀу. Цундела шен лулахь мила ву хаа деза, шен лулахь волчун хьал хӀун ду хаа деза. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Аш-Шакур, сийлахь волу АллахӀ Дела шена цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума шен дуьхьа динчи, цуьнан дуккха дуьхьал ял луш хила волуш волу маьӀна ду цуьнан аш-Шакур аьлча. Везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела, يجزي على القليل الكثير. Ахь кӀеззиг хӀума, ахь динарг мел кӀеззиг хӀума делахь а, цуьнан дуьхьал дукха ял луш хьуна АллахӀ Дела. Комаьрша верг ма ву иза. Уггар комаьрша верг ву иза. Ахь кӀеззиг хӀума ма диннехь а, дуьнен чохь ахь динчун бекхам бийр бу хьуна, цхьа жимма сов даккха там бу, жимма комаьрша волчу. Амма АллахӀ Дела даиманна а, ахь мел кӀеззиг хӀума дичи а, вуно дукха ял луш ву хьуна дуьхьал. Муха хеташ хьуна? Масала, ахь цхьа дика де а, 10 дикан дуьхьал бекхам бе хьуна Дала. Цул тӀаьхьа юха а Дала 700 сов доккху иза. Цул тӀаьхьа юха а и хьан цхьа дина хила долуш цхьа дика тӀаккха Дала дуьтуш дац. Кхин шена лууш волчу кхин сов доккхуш ву АллахӀ Дела. Цундела и АллахӀ Дела комаьрша ву, ахь дина хила долуш кӀеззиг долуш долчу хӀуманна оццул дукха ял хьуна дуьхьал луш хила волуш ву АллахӀ Дела, цуьнан хастамаш баа беза, цуьнан дика лайш хила хьовса деза вай, сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай.